បាទសួរជាសំណួរដំបូងឯកឧត្តមជួយជម្រាបជូនអំពីស្ថានភាពទូទៅនៃការអភិភ័យក្នុងដើមឆ្នាំ2023ត្រីមាសទី1នេះស្ថានភាពយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះតែតើបាទអរគុណថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទសូមអរគុណដល់ឯកឧត្តមរដ្ឋសន្តិសុខអគ្គស្នងការកោបាជាតិដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យយើងខ្ញុំធ្វើបទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងស្ថានីយទូទាស់ក៏ដូចជាផេកបាទអគ្គស្នងការស្ថានកោបាជាតិនៅក្នុងស្ថានភាពទូទៅនេះខ្ញុំសូមលើកយកអំពីបញ្ហារបាយ
ឃើញ ថា ការ ចាប់ អារម្មណ៍ ខ្ពស់ ពី សំណាក់ ប្រជាពល រដ្ឋ ក៏ ដូច ជា អ្នក សារ ព័ត៌មាន ទាំង អស់ ដែល គិត ថា ឆ្នាំ នេះ ហាក់ បី ដូច ជា មាន អគ្គិភ័យ ច្រើន ហើយ ត្រង់ ទ្រាយ ធំ អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម ជម្រាប បញ្ជាក់ នៅ ក្នុង ឱកាស នេះ ដែរ ថា នៅ ក្នុង ឆ្នាំ 2023 យើង ឃើញ ថា ករណី អគ្គិភ័យ ក្នុង ត្រីមាស ទី 1 នេះ គឺ កើត ឡើង ចំនួន 195 លើក លើ 186 លើក គឺ កើន ឡើង ចំនួន 9 លើក បាទ បើធៀប ជាមួយ នឹង ត្រីមាស ទី 1 ឆ្នាំ 2022 បាទ យើង កើន ឡើង 9 លើក ឆ្នាំ នេះ ក្នុង ត្រីមាស នេះ បាទ ត្រីមាស ទី 1 នេះ ហើយ ក្នុង នោះ បណ្ដាល ឲ្យ អ្នក ស្លាប់ នោះ 34 អ្នក បើធៀប ជាមួយ ឆ្នាំ 2022 គឺ 10 អ្នក ហើយ យើង កើន ឡើង ដល់ 20 អ្នក បាទ 20 អ្នក ហើយ នឹង 34 អ្នក ស្លាប់ ហើយ នឹង 10 អ្នក ឆ្នាំ ទៅ គឺ បាន ន័យ ថា ឡើង លើ 24 អ្នក អស់ ឆ្នាំ នេះ កើន ឡើង ហើយ ក្នុង នោះ គឺ យើង អ្នក រង របួស 72 អ្នក លើ 17 អ្នក ក៏ កើន ឡើង ដែរ ហើយ ឆេះ ផ្ទះ នោះ 151 ខ្នង លើ 300 ខ្នង បាទ ក៏ អា នឹង ថយ ចុះ ហើយ តូប ចំនួន 300 3737 លើ 34 ណា ហើយ ឆេះ ផ្ទះ នឹង កត្តា 3 ដែល នាំ ឲ្យ មាន អគ្គិភ័យ កើត ឡើង នេះ គឺ យើង ឃើញ ថា ករណី ដែល ឆេះ ទី 1 គឺ ដោយសារ ឆ្លង ចរន្ត អគ្គិសនី នេះ 40% គុណ 40.25% នឹង ប្រើ ប្រាស់ ភ្លើង បាទ ទៀន ធូប ជា ដើម ឡាក់ នេះ គឺ 39.43% នឹង ក្តាប់ ប្រមាណ មូល ហេតុ 23% បាទ %នេះ ជា កត្តា ដែល កើត ឡើង នៅ ក្នុង ត្រីមាស ទី 1 ហើយ ក្នុង នោះ យើង ក៏ គួរ កត់ សម្គាល់ ដែរ ថា នៅ ក្នុង ត្រីមាស ទី 1 នេះ ក៏ យើង ឃើញ ឆ្នាំ 2023 នេះ គឺ រាជធានី ខេត្ត ដែល កើត មាន អគ្គិភ័យ ច្រើន ជាង គេ គឺ ទី 1 គឺ រាជធានី ភ្នំពេញ 30 លើក បាទ ហើយ នឹង ខេត្ត កណ្ដាល 15 លើក ហើយ នឹង សៀមរាប 15 លើក កំពត 14 លើក ហើយ នឹង ខេត្ត ដែល ពុំ សូវ មាន អគ្គិភ័យ នោះ គឺ ខេត្ត កែប បាទ ក្នុង ឆ្នាំ ក្នុង ត្រីមាស ទី 1 នេះ ហើយ យើង ឃើញ ថា គោល ដៅ ដែល យើង ដែល កំណត់ នៅ គោល ដៅ ងាយ រង គ្រោះ ទូ ទាំង ប្រទេស នោះ យើង មាន រហូត ដល់ 2000 ជាង គោល ដៅ ដែល គិត ថា តែ គោល ដៅ ដែល ងាយ រង គ្រោះ ជា ពិសេស ភ្នំ ពេញ នោះ ក៏ ជាង 1000 ដែរ អាច ថា ជា គោល ដៅ ដែល មាន សំណង់ អនាធិបតេយ្យ ច្រើន នោះ គេ ថា សំណង់ មិន រៀប រយ កន្លង មក ដូច ជា នៅ ម្ដុំ វត្ត នាគវ័ន ឬ ក៏ ម្ដុំ ស្ថាន ទូត ជប៉ុន យើង នេះ ក៏ នៅ មាន សំណង់ មិន រៀប រយ ច្រើន ហើយ យើង គិត ថា ជា ករណី បារម្ភ របស់ ជំនាញ រួម ទាំង ម្ដុំ ប្លុក ចាក់ អង្គរ៉េ នេះ ក៏យើង ឃើញ ថា សំណង់ រៀប រយ ច្រើន តែ អញ្ចឹង ហើយ គឺ ចំណង់ នេះ ដែល អាច នឹង ងាយ រង គ្រោះ ណាស់ បើសិន ករណី ដែល មាន កើត ហេតុ អគ្គិភ័យ ម្ដង ម្ដង គឺ វា នឹង អាច តោង ឆេះ រហូត ទៅ ដល់ 100 ឬ ក៏ 200 ផ្ទះ អញ្ចឹង ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ជា ដើម ឡាក់ អញ្ចឹង ដូច គីឡូ ម៉ែត្រ លេខ 9 លេខ 10 អញ្ចឹង ណា អា នឹង គឺ ឆេះ គឺ ត្រង់ ត្រីក ធំ តែ ម្ដង អញ្ចឹង ហើយ បាន ថា ប្រជា ពលរដ្ឋ ឬ ក៏ ដូច ជា អញ្ញា ធរ ដែន ដី តំបន់ នោះ គួរ គ្រប់ គ្រង ក៏ ដូច ជា មាន វិធានការ ឲ្យ បាន ជាប់ លាប់ ហើយ ច្បាស់ លាស់ ព្រោះ រដូវ ប្រាំង គឺ តែ តែ កើត មាន អគ្គិភ័យ ជាប់ ញាប់ ណា គឺ ក្នុង ទូ ទាំង ប្រទេស គឺ យើង ភាគ ច្រើន ក៏ សម្គាល់ ឃើញ អញ្ចឹង គឺ រដូវ ប្រាំង នេះ ឯង ដែល មាន អគ្គិភ័យ កើត ឡើង ច្រើន សម្រាប់ វិធានការ របស់ នាយកដ្ឋាន វិញ រៀប ចំ បែប មួយ ដែរ ទៅ នៅ ឆ្នាំ 2023 នេះ បាទ ដោយ សារ ការ ចង្អុល ណែនាំ ដោយ ផ្ទាល់ ពី ឥដ្ឋម រាជ ឥដ្ឋម សេនីយ៍ សតិ បណ្ឌិត នីតិ សាវឿន គឺ យើង មាន នាយកដ្ឋាន ក៏ មាន ក្រុម ឃោសនា ផ្សព្វ ផ្សាយ និខិត បទ កថា កតេ យុត្ត តាម បណ្ដា រាជធានី ខេត្ត ចំនួន 2 ក្រុម បាទ ហើយ យើង ប្រើន ធ្វើ ពី រាជធានី ភ្នំពេញ រហូត ទៅ ដល់ ព្រះសីហនុ ខេត្ត កណ្ដាល កំពង់ ស្ពឺ និង ខាង ខេត្ត កំពង់ ឆ្នាំង ពោធិ៍សាត់ បាត់ដំបង ឥឡូវ ខេត្ត នេះ មកដល់ ខេត្ត សៀមរាប ទៀត រួម ទាំង បន តលេ នោះ គឺ យើង បាន ផ្សព្វ ផ្សាយ ចែក ជា សភៅ ច្បាប់ បាទ សភៅ ច្បាប់ នោះ គឺ យើង ចង ក្រង ដោយ នាយកដ្ឋាន នេះ គឺ បាន ចែក ទៅ ដល់ គោល ដៅ ជា ពិសេស នោះ គឺ ក្រុង ប៉ោយ ប៉ែត ដែល យើង បាន ចែក ច្រើន ណាស់ ហើយ គាត់ បាន យល់ ដឹង ហើយ នឹង វិធានការ ច្បាប់ ទៅ ថា កន្លង មក យើង បាន ផ្សព្វ ផ្សាយ ច្បាប់ ដែរ ប៉ុន្តែ នៅ មាន កម្រិត អញ្ចឹង ឲ្យ បាន ដោយ មាន ការ ចង្អុល ផ្ទាល់ ពី ឥដ្ឋម ឥដ្ឋម សនី នឹង យើង បាន ធ្វើ ជា ចង ក្រង ជា សភៅ លិខិត បទ កថា ជូន ដល់ គោល ដៅ ងាយ រង គ្រោះ ដូច ជា ស្ថានីយ៍ ប្រេង ឬ សំណង់ ធំ ឬ ក្រុម ហ៊ុន សាង សង់ ជា ដើម ឡាក់ នឹង យើង បាន ផ្ដល់ ជូន អញ្ចឹង គាត់ មាន ការ យល់ ដឹង ហើយ នឹង ចូល រួម ជាមួយ ជំនាញ បាទ ប៉ុន្តែ ទោះ ជា យើង មាន ច្បាប់ ឬ ក៏ លិខិត បទ កថា ល្អ យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ បើ មិន មាន ការ ចូល រួម ពី ប្រជា ពលរដ្ឋ តាំង ពី ថ្នាក់ រាជធានី រហូត ដល់ រាជធានី ដល់ ខេត្ត គឺ យើង នៅ តែ មិនអាចដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមនៅអគីភ័យទេអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនិងអ្នកវិនិយោគទុនទាំងអស់នៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជានេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមមុនគេគឺការអនុវត្តច្បាប់នេះច្បាប់នោះគឺច្បាប់អគីភ័យ
và dân miền bắc miền là nụt rất phí nông miền bắc cả chỉ muốn đạp hơi để ai ao bị chiêu bớt dân ai miền để khát sự mẹ ăn vót nơi lưu bẹp pon nông phơi bạc chẳng đôi chi sầm nong đôi chi nụt rất bẹp sầm phơi bẹp pon sầm nong chẳng chẳng cả giúp cho bẹp pon xong bẹp kỳ phơi một nằm sang xong rồi cày phơi sang xong bẹp chẳng bất cứ nông nông cho bạc dân miền này nông ăn nụt rất lấy bẹp sầm phơi hay nông ăn nụt rất rồi sang mỗi cả giúp cho than đi preng rồi co cả stock preng chai chai preng dân miền để khát bớt than sự mẹ cướp cướp qua thôi chẳng hết bạc trong giấy hàng đam chẳng chấp bắp là open na cả đôi bậc khi viên ca châu rôm pi bị chia bộ rót bị thân nặng đom cả đôi chia một tay ca tu tơ thế ca nghĩa kỳ pay nó tiền miền cẩm nát phù hợp đài bờ tê na cả đôi bờ tê na đây cả này đấy cứ dương tơ an được vót chấp bắp rôm kia tạm đong tăng pi thân nặng đi từ đi là hốt đó khai tăng pi bị chia chôn nẹt tro nẹt biên là hốt đó thân nặng mù than tạm đong bản dương chụp chơi ca nghĩa kỳ pay bàn bố nghĩa kỳ pay mình tha đại chứ một tay đi thế chắc cả na dương thuê phải hai viên đằng ca lao chở lót thì dương cả phong thuê phải hai thì ai bà sưu là chẳng bàn thả bởi sân dương miên về thiên là ca rứa có prong của giặt ở chuộp nó không đuông chặt dương chăm tốt thà dương trâu tài prong của giặt ở bàn quốc ca nghe à kỳ phầy đi rồi ca tài kỳ phầy ca lá cứ đời xa cầm tích lương túi môi vì ai bằng co tới chỉ à kỳ phầy bà nắng hay chia chụp nói để dương nhâm sông thà họ chia rót tăng vì thân nạ lơ rót thân nạ crong chia rót thân nạ tiếng niệm miên này crong châu rùm bà sau mọi ca châu rùm chẳng cứ dương nói cho nam pi pon mà phầy pi của lo mà nó cứ à kỳ phầy cứ việc thôi cho hà sợ buồn lơ chẳng dừng khâm thà nước chăn nuôi bò nó phải bay nó bật thiệp mỗi mà chăn nấm nó đừng ai miên thôi cho tiệt sừng khâm chăng bằng té lô tra na té bị chia bớt cướp sợi to bản nã châu rùa mà bàn chả bàn ai chụp chơi bàn cả nghĩa kỳ thầy và học quân ban nó con nóng nó có chân sôm piêu nữa đây thì mỗi cứ bật thăm sôm ai bò ôm bị chia bớt và squat leg hotline bò thân nã bẹ pon là kỳ thầy đôi chia thân nã bò kẹt non cá nó cứ thân nã chiến dương miên lên mà rồi đọc một phần bà ca tới châu bọc quát ở miền ở lôi tê cứ ai cho bàn cột màu, ở tu sạp ở lôi có ai tới cho bàn này, tại còn sản phẩm bò thác cầm ói, bà mình miền ca chạm bách được mình miền cả này khi phải cả là sông cầm kho đồng khàn, với chuồn cá dưới cái vùng kho đồng khàn, giờ từ nay đến miền là khi phải cả là chạy đánh té mất chỗ, chẳng hay bàn sông ói, prapra bòn hot line này ói miền bờ sườn phía, hay cứ rốt sắt, nẹt cột cò, hay tí pí cứ dụ than của miền lên hot line bà quạt khang dụ than đấy cứ miền pì xài sôn chất sấp, phẩm phở rồi bốn, phở rồi bốn, nâng sôn chất sấp phẩm vấy, phẩm phở rồi pram, phẩm phở rồi pram, số chạm mấy cư miên cái, bà sân hotline rồi đọc phẩm phở lấy về ạ, sẽ đón tê bằng châu rưu có chuộp rồi vô lấy ai, bà tò mà lấy nhóm, bà nhóm chặt cháy, bà tò chun, có mọi miên cả này, cứ thân ạ kì phây, về đi chỉ đá thông, bà nấy chia chùm nói, để dương chùm sôn chùm niếm, sân nông phô, ai phải chia bà trâu chong chạm, bà lấy, rồi bà kẹ sân nông cá, tích số chạm tiết, ta mà rối đọc phẩm phở, ta bấy lấy chứ, về là xón cứ bẹ pon đường lệch tích nên cứ đời xa ấy nó son trả chiết kỳ kết tha bây giờ son pi khắc hổ của mỗi pon lệch cho chặt khơi như này chẳng kịp ra tại bấy tông ấy xuống chọi bà hay lệch tại đây tiệt đập mũi của pon đập mũi pon chẳng xuống chám à chẳng sôm oi phải chia pro tầng o tu tiang vật tê group lùng đạp thân hạ tiang viên nữa viên được vô tiang nữa rồi gì tôi thông đây sôm ở chám bà xuống pon miền hai cái ấy cứ ai tê cho bàn tí pí cứ sau mọi phải chia phần rót nâng tao che về thiên là ca phần lút ở kỳ phê tạc thỏng và anh ấy chia sẻ cho tầm khăn bà sân dương khơi phương ca lạc tút mũi và phân chương thúc được thông chương thúc dương ở lại rốt cho tờ rô khăn nia tờ rô nẹ chất khang chui rưu có mình hiên cho chất ai ở cô nó ô nó bó việc phương về can thể thông việc chạm dương thế chẳng hãy bàn thá ca nghe tạc thỏng nê cứ chạm bạch nà sau mọi phải chia phần rót tao che vì thi xa phần lút ở kỳ phê tạc thỏng hay vị thi sa lột khi phải bắt thăm đi vì ở miền ấy smoke smoke thế thì mỗi cứ dương prapra vị thi sa bồ ran bà đôi chạy đom đi đom rồi đấy lột phải chia chăng nè khla ở school thế thà bồ ran miền ấy khla bà bồ ran ấy cứ thì mỗi dương miền đôi chia thông tức bà sạch bà cả nát cha cha bà dương đồng co tụng mặt đông miền ở tại cả nát cha cha dương co chia phần nốt ấy dương tụng mặt đông sầm em p là miền hai ca ấy ca là trọ tôi đôi chia cả nè khi phải để ca là nó không đồng nâu than lại tụi mỗi dương ai vô tôi chỉ lộ tật hay do mà crop lớp lớn và nó cứ chỉ chấm đất đây lo sẹp cả đây bỏ ràng hay tí pí cứ dương miên thông tật nó có bài tiếp hay dương miên piền tật đồng co tật tốc tật mà piền nó bờ sân dương miên bay bốn piền mà piền của prapra tốc về piền nam miên là kí phấy đua chè đua sào và nó cứ chỉ ngang nghe sưu lo này hay complex vị thi bỏ ràng nó cứ mình ai bọc băng chào bàn này tôi chưa bật tết chưa lươn của mặt na co mình ai bọc băng chào vị thi là ca bỏ ràng này thì cứ tao ca chạm bài tí bấy miên bài rứa có đầy sạch về miền cái chốt cho tôi khó bị lừa phơi lưng tớ có vì ai cũng còn bàn đài là hay thì muốn cứ miền từ vô tật rồi mình nó ta mà đã khai là lớn đôi chia rồi máy đấy chôn đi đôi chia mình không bạc một phút tật ấy
phương tức đối cư miễn đọc rút vào lại bánh đã phụ ở lột bạc tại sầm khán thư và thiên ca đây và thóm đấy cứ trao trẻ và đôi cửa lòng màu chắc bóng ôn lạc ở lưu sâu ta trẻ thông ghé hoặc hiện châu chưa đẹp lạch tù tam ca bất nhầm sông chụp riêng thác cả này lê thông ghé hơi chỉ ghen ghé hay ní cứ mần ách tu ca tê bối việc lê thì vô máu với ơ ta ghé nó rưu cửa châu bắt tớ với ách lột bạc hay tái bởi dương tốt ôi về trẻ càng là thông vì bác bó xa thiết trẻ xanh xanh vì nâng ách trẻ mơ rông xa biết lưu thông nâng vinh vì ách thở tu thông nâng bàn tại bởi thông lê ta anh mà ngay vô hẳn nghĩa chép tu hơi tại bởi bó bốn chê thiên là ca khơi lê thông ghé chắc tớ bật tôi cho bạch bật ban ở chật lương cần hà tu dân chia ấy của phong tập rào công việc tớ công bà bò bà rẹt vía tôi ở chết xe thông bà đá thằng hà vô thông bà đá cứ dưng bà tại vì thiên là ca của lốt bàn hời ai thật tập bao cũng uống ở cho kẻ tranh tao thì họ chẳng cứ dưng họ ngay cứ nó tầm miên ca chul cho lắm mà riêng ca phụ thông kẻ năng này bọn ôn sơ tập tu tuần kẻ hiện châu chất đấy bắt chép tu tê có đây về thuê ghé chắc bảo bọn ôn miên về thi chơi vô đăng ấy ập miên chép luôn tất cả là người nhưng khi cái lò mót bọn sao đôi nâu lâu bên dưới xe cái lại lụa ghé mỗi cứ tu hao đôi thông hao đôi khó tân tay mền mền đời sai chơi thông ghé này cứ cái rón cầm đau rồi thưa ở riêng miết tu tay bảo thông ghé đạch loạn thuê từ vô ấy chép cứ ập chép tu tê xong bọn ôn phòng bảo giặt bắt tay ham mỗi đài bẹ bọn đằng ca pra pra à à có phong ghé tu tu chứ nhưng khởi nó cứu thân ạ mình bê đại dương pra pra dương biển đất khởi nhân nó không và tê cam chia dương chạy ra nhỏ ngay nó cứ nẹ để pra pra à chi và cam có phong ghé nó xuất ta cha cha ao hao lu thê nghe lu thê trong cá tục cả đá thằng ấy rịnh mất cái ai tu đại nâng bẹ con có phong ghé về ai chưa hà thì thấy để chuẩn bị hà thì thấy khu mỗi đại chẳng hay cả lò máu dương khởi nhân sọ mái ca đặt trở lát đặt chun lại bị trôi mũi mũi có phong ghé không biên sa không biên ru bê chạy ba chẳng hay bàn nghề kêu thân nào nè chuông cát khó nè cỏ cắt nó có việc thưa chia nó cả cắt khi ai thưa chia cầm đau đi miệng tu ban này nó có phong kìa vấn đề nó phải tê kế kì prao có phong kìa kì prao tay mùi lược tê thầm mấy á prao hơi ó kì bỏ chào lại tại sọc dưỡng dừng ai vô mà cài chân này liếp bò tục prao nó nghe được rộng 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 nè chẳng là lâu phải tê dưỡng có xe được cách xóm là bộ này dừng cua cầm prao à vì thiên ca rứa có bà có phong ghép phê cha cha năng ai dừng bà thầm mấy hãy bác cháu ta bà thầm bà châu mà đo mấy mấy tay tờ đã đọc bắt sổ phong nập hiếp chết lông ấy năng nghi cái đồng cổ này có năng đắc cắt khí nê rưu tốc hạc đá cọp thu này chẳng hãy bàn thay xô mọi chiêu bọt dô đăng ở bì vị thiên ca năng bà chẳng đôi chìa thuyền thông ghép chẳng rưu có chè nơi cả lãnh ghen ghép miền đạt lương chẳng do ạc nát năng phôi năng chú lộ tức khổ phlập vẹt đạch đạt lương bà thầy à năng chìa chùm nói tới dương khiêm xông bà chạy bà dô nó không xa thiên nạ chôn có đôi chìa không xa phô đồng miên rưu có tu tu rưu có phêch ní xong ở dô chúng nó năng cư trang bạch để nhóm cho ruộng vào dô ní để xa nó phê kháng mốc về miền bọn chỗ chân nằm thôm nà xin đẹp mày thấy chóm rõ đâu có đau tiệt chẳng nghe năng cao miền là khi phê nè dương khởi nhé mà chân nằm cả nấy bọn chỗ chân nằm mình tích chuyện đọc lỡ cái nông bộ chân nằm mà thằng ngay bị bay lực hay giờ mẹ bà chia bọn máy bọn thôm những cái cứ bọn chỗ chân nằm năng ấy hay năng chùm năng ấy chẳng xong ở trong bà dạng mẹ tên sợ bái khai dự tục đa lên sợ bái mà đó là lùm nơi than xe ọ chẳng cứ xông phong bảo giặt tí bầy xông ấy cô đào nghe rồi cũng đuôi thằng ọ đôi chia cả lấy chi và cam thông thông để ai miền hà thì thấy vẻ phong này kỳ thấy trâu bằng riêng đó bọc lực và bọc lực còn nó ở chết với thiên là cá bằng cá của đốt là kỳ thấy bạn thầm đôi chia cả lấy sợ bạc cam cả lấy lũ prey cả lấy rồi chạy cắt để thông thông chẳng ai quát chết về để miền hà thì thấy cả lăng vẻ phong này kỳ thấy trao tay cầm rốt trao tay prong của giặt của lốt tay sầm mép thế bọc của lực à chim tê mẹ bọc của lực tu tay còn che của lốt đấy này à lốt thì họ đôi con ông và ca dương để tôm tránh tham ấy và ca lên mà phây của môi sai buồn đi sau đây bị ca bằng ca con ông lốt khi phây cả ta bằng cách nâng con ông lốt khi phây smart chặt bà cả ta bằng cách ban đại than nó tam của xuống một tí tha ban rọt con thở bằng ca à khi phây cả ta bằng cách nâng cứ thở bằng riêng là khi phây vì thiên là ca khi phây ở chế stop hay cứ sớm hết bây để quạt miền là khi phải nó cô đau ông gặp hiệp quạt quạt ai vô cầm năng để quạt cướp cầm bàn với những khơi na cả xa ban rót ta mong soi đây mong đập pi rư mong pel bay vô cứ oh quạt từ miền mình tây đi cá chẳng sự không lơ phụ quạt năng ngay để sma chết này để quạt cà pi mình thả sao được sóc ấy cà nghĩa khi phải phòng chấm bút nẹt sma chết nẹt sma chết nhưng nó tam phun không sự cắt quạt thở phải cắt bất chấp tiếp phải chia bớt nơi mua tháng cầm năng còn để chui
bà miền chia cà phê miền vô tức miền thông tức để bẹ phong bổ ran nhầm lương mấy nó cứ pra ban từ món lan tức rồi bóc sọc rư xa nông ca từ đó quạt miền là tập hiệp môn hay bởi dương tốc ơi lương ca này chè cơ thổ lan tức dương đăng ấy dầm mây à bì vọt cơ đôi chưa dầm mây đây chô hỏi ngay dương đăng ấy và lan chanh bì môi cô đau môi cô đau môi khó là lan nắng nên được cơ tôm chứ ba chân dương cơ thà lan tức mến bầm non bóng tập bốc nè ở tây nè lan tức cứ tơ sừng kêu, hay bộ bộ tập cá bánh ha sầm lấp ở đâu tam đong phao tiết xuôi thời dương miền cầm sờ thọ tì chẳng cứ xôm sờ nôm bôi phải chia bớt bờ lưu sờ rải lan tức lưu lan pet chui ai khang ai quát đầm bay quát thì chui nữa ở tây chẳng sờ nôm bôi cái này sầm khăn na bong ôn cái này nó lưu sờ rải nó chong ở gì à lan có quát thơm đắng đây chẳng cái này hơi khơi nhá bò tê phê có đôi chia clip bắc kế còn lưu sờ lan tức lan pet ai khoa à linh tại dương ở tì bữa nay mình mến cả ta lưu phao ấy này cả ta lưu cầm đất nhà bạc bò chẳng xôm cho ruột thằng ở khnề càng nghề này hay chấm nói một tiếc cứ bẹp pon thằng tị buồn ấy cứ sản phẩm pon đó mà cha rong cha sạ kia cái lại bạc co bạc chi bạc cam đi xôm ao bờ miên bẩm non trăng sắc xa rừng sau anh nhớ cứ co riêng chấm đi nhà kia thấy ai đặc biệt mọc hàng là dụ của than đầm bấy dược chấm sơn xôm cô ca tới ai đầm đi đầm đấy đầm bấy chặt kêu bạc cô cho bằng riêng làm pi bạc thiên là ca bạc lột kia thấy đi hỏi bám đó cô đào quát người rong kêu ấy quát rừng bờ che kia thấy cái cảnh này tôi tách có đại prapra bàn vừa dựng đằng ấy, bà tế dựng, làm tất tu tàng bà tế, mình tài chất tạ buồn rồi cứ đứng hay mình tạm sọc tiết, bà tạm sọc, hay là tạm sọc ca, chẳng phụ mà xa môi môi mình tâu chứ, bà phụ mà xa chẳng ai chẳng ai nè, nó sọc kê kì cầm nọt trâm tạ bay tạ pram tí ấy, làm tất đó là bần tay, nó sọc dưỡng về kết tàng cả ta phụ mà xa, kết tàng xa phâu xa thiền nạ phong, kẻ ẩm nế cung, nó về miên lẹ cả nạ, mọc xa anh phong, chẳng cứ dưỡng bằng ai cầm nọt đôi sọc kê bàn tê, bà chẳng hãy ban xôm ở miền ca châu rung phí mà hà chôn nâng ở bàn trơn chỉ bởi xe nâng ạ nó vọt nâng vị thiên là ca nâng ở bàn cực cực thấy ạ nó vọt nâng vị thiên là ca bỏ ra nâng ở bàn cực tì cực lãnh cực lãnh co bà chi vực cảm hay tì pram nó cứ dương hãy đăng tha bà tòa phí bỏ ra nê dương có miền sở mai đài sở mai nó cứ ấy bằng phong luật kì phây phong luật kì phây bạn lực mùi mà phong luật kì phây bà nâng cứ miền nâng chạm bà chá bà nâng cứ chia ca pi à ba ca pi à dụ chỉ vật trọp sầm bát bọc bong ôn quạt bong ôn chia bọt nâng hai cứ sầm khăn nè tên ba miên là ni mùi ba cứ ca pi à bàn chục chơi nè hay miên là ni hai bà sân mình miên ca chết đăng pi vị thi prao bọc quạt tế có nơ ta chua ca lùm bát đây phòn ní vì ăn miên bị nhiên nè cứ prao bị nhiên bọc mà nụ ở tì hò rôn chạc khá rực là anh chi bà cam khá gọt bát bọc bẹ phân tay bọc miên ca chết đăng pi vị thiên ca phần lốt rước có vị thi sa prá còn nó tại chu ca lủng ba đây chẳng hãy xong mọi prá prá hẳn năng tí bấy cứ pẹp pon tận năng à vị thiên ca của lốt anh ấy đấy cứ còn miên dương than ở tam ở kia sang song thắm ấy dương riệp prapon sau đó sắp đòi phải phổ vọt ai tham miên bổn phong đột kỳ phay nửa lớp bị đan rước là spinkler alarm director smoke cái chẳng hầu hai năng cứ chạm bánh à cứ thở để bổn pẹp và bởi dương mình miên là vị thiên ca châu ru mà năng tế à kia bạn ấy dừng xong ở phía bảy liên thì tha kia mỗi phía để miền là kia phải cả lắng về o về o anh ấy cứ chỉ cứ ba vị thiên là ca phía kia phải nó chỉ cứ ca phía kia nó ở bàn rừng mòn thôi mà đá kia mỗi tất cả nam miền là kia phải cả lắng chạy hái cứ sập phan là phía quân là phía và kia câu vía bạn bảo này chẳng hay bàn dừng cất ca phía tụng mòn của mọi miền hay là vị thiên là ca đấy số là ca nghe prao bông đồ là kia phải và toa pi bỏ ra đấy cứ dừng miền cả lưỡi vía dừng miền cả lưỡi đấy dừng ai đọ cả lưỡi chanh máu dừng ai đọ cả lưỡi đấy đấy cả lưỡi vía dương đỏ lưỡi chanh chân máu anh ấy chụp dương ai đỏ lưỡi chanh chân máu nít cả lưỡi bà thấy dương đừng ai chặt lưỡi về chân cả lọc rưỡi gọc yên mà đo ngay chân tới rưỡi gọc phi đó dương nắng đỏ thì vô nít đầm bấy bà đầm bấy bánh tầm rõ và phốc lưng bà rõ lại và phốc lưng để chạy hay ca bánh ít xong kết đáy phi chầm ngài bà chầm ngài mình áo kia pê tê dàng tích ná có 2 mét rứt có tới 7 mét này tích bằng phót á mình ai nó cao ông đây của cả nam banh tớ vì ai phương bị chua máu ở chân bờ sân dương nó kia vì ai thua ở phát phó đó sổ phó nữa đó sổ phát tập tiếp của luôn dương chẳng hãy bàn xong ở pra pra hay bập hết của miền trở nên bập hết phụng nít dương miền bập hết A, B, C miền bập hết xem xây trở nên ai đang bị đo thì A đo đi vì A đo B đo C đo đi chẳng phải biết về phê chán chứ phê nào mỗi dương trong đằng ở thưa ca bằng hai ngàn pi vẽ bòn một nghề mùi mùi và lấy dương ao dương làm pi cá nghề và thòm sân bà
chẳng nghĩa mà càng nghe dương với dương đừng sừng khâm tha phải chia prot khăn ọc cả bon chôm bắn đây bon chôi cho năm khai cả một ni nâng đầu prang đây của phong tài từ tua rong nó phiệp cắt đào ni dương đang hai tha khai bay ni khai buồn dương từ tua cũng đào khăn này chẳng xa là thiệt rốt cái chiết câu về sập hay pê để prapra phơi đôi chỉ của tôi bờ đây đi có đốt chặt sắt đặt đốt prey chặt khom chặt sắt cho đám viên đừng ai vừa riêng tờ prey xây xây rứa có pa po đó làm nó tham chưa bờ đó tham chưa nó bọt rứa có pê để bổ mồ sầm ram cái tích lắc chơi lắc xây rứa có sâu rứa có sầm bao đi đốt tới pê đây như mình bàn mơ thay toán vì ai chỉ riêng tờ rứa phơi rứa có lơ tờ làm nó tham chưa bờ đó chẳng cứ cả đốt phơi chặt sắt rứa có sầm ati tì sai nó xong ở miền ca prong một chặt bờ ai cua công prapra vị thi nè bờ bờ ran dưỡng tai ta ở tại khai chỗ thái tai đốt trẻ ngay khai khai bay khai bốn nè đầm bay ấy đầy nắng việc phao hay miền chi chiết tam ca bất dương mà ai tiếc nắng cứ nghe cua tan nè cua công pra nắng ấy tai bờ pra ca sầm a ti tiếp tia khăn đầu pra khăn đầu bon chôi chăn chỉ đào nè cua miền chi chiết là đào đầm bay cai lập chơi đã đốt hay dương nó thay tuồng pê phơi đốt ở chẳng đào chảy nè hay chấm nốt mũi tiếc bẹp pon tận nắng ở đầu prang đi bon chôi chăn nè bị chia bớt môn đằng đào chạy tranh pi lủng nợ than cua, tại bất bạt phơi, bà bạt phơi, bà sân à bớt từ miền cua xa, từ ở nơi khnông nợ than nơi cua phát đạch, phơi rót châu tại một đòn tử, có mọi miền prapra khnông từ nợ than đôi chia cả lại khác đào công tờ trâu, lại sát bạc cẩn hà trâu, rồi có sầm bận là hà tục trâu, cua tại công ai công prapra thì này ai cua thân nã cả lò mọi dân đằng ấy, chúng cáng đặt đào chân năng bài trà mất đam trâu là phơi đào lên màu với dân ai bài chân là tua tiền đẹp đòn đấy chia về thiên là ca cua thân nã cua công prau về thi này ấy chạm pe miền vọt tầm miền cua xa dương chung này hãy chạm prau pe chạm ăn ha dạ pe khay dương ai tua tiền mà này chẳng công prau prau về thiên là ca tốt chào hay nâng ca prau prau mũi tiết cứ dương prau prau pre như thế này ca prau pre như thế này đôi chia sang ghé lạ đi dương trâu prong với giá là men tên và ở ti ho dương lụa pre sang dương tôi chạm ăn là ha các bài pre sang lò mới dương thọ miên nó được chỉ từng chia cho đào những lụa sàng đỏ phải đam tật các bạn nè ní chia chấm nọt mùi để thôi cua thân nặng cua này chẳng dương đăng thả nâng về cua thân nặng hay cua công ăn ở vòn nơi về thiên ca bẹp nè đăng tập phơi hay sáng về pang niết bàn này ghé hay phơi pang niết bàn này chẳng thở prong và giặt ở bàn cua và dương môn nâng prapra phơi prapra bên tận này prapra ghé thở kết pi ca nghĩa ca miên là kỳ phây giặt giặt thả hẹp chẳng cứ thở prong giặt ở bàn cua và chẳng hay xong ai sản phẩm bò đấy thà bản thân prapra vị thiên là cá bẹp đấy cua lục bọt bằng chảo và có mọi prapra vị thiên đi buổi sọc hôm mai lỡ đất non đây sầm mai đây sầm đại đây chú cho đang dẹp ấy tàu cái này nát còn miên lụa đồm hộp và hát miên và bạc khoa đôi sầm mai đam chất sấp bùn bùn đấy đòn mà đòn tiền chứ mà miên bài hộp và lỡ đấy ở tàu miên prap đã học bao tàu cái này nát còn tu tiền bán đây chân việc khốp khó đấy sầm đẹp dương chia vô rắc mai chân cái này nước nhom miên là sầm nôm bò và năng tê sầm đẹp càng nghe vẽ phòn là khi phơi cái đôi chia đầu prang hay đường treo bon chôi chăn bắp bì đi chiết khả mộc đi bà anh ông xin xong cảm tích muốn là đóng lực lang thà rồi dồn rồi thì từ chúng ta mới chết buồn rồi bà bánh miên bao màn đấy nông nông bánh sầm ép nông bánh sầm ép tay sơn ca đặt than ở cô ba đi từ nay nông bánh mối cứ miên hà sập bẩm bảy kêu bà hà sập bẩm bảy kêu sầm ép ông gặp hiệp nó cô ba lột được kí phay đi từ nay nông bánh mối rồi lấy cái nông nông bánh đi và toa pì đi từ nay sơn ca này có miên dụ cả than có miền bẩm bay kêu nâng cầm hôn đôi chia bỏ rây bên hút gì đam nâng cổ miền có bay cổ miền chẳng vì miền tràn sầm đẹp đột dồn sầm đẹp khéo pi vì sai bỏ rót chẳng cổ miền đột dồn tràn xây tiệt đôi chia có bay đôi chia bỏ rây bên hút đôi chia cầm hôn sâu kỳ mây cầm hôn tê lá cái sắt tầm miền đột dồn bắc kê sầm đẹp chui chẳng mẹ đã quát pra ca pia ti tang quát đấy quát cả ai chui pê đẹp chia bỏ rót nâng một đom quát có bay quát miền hai ca cọp pẹp phôn là kỳ phấy có quát chui đây hay có chui nó cứ sầm ra ban chở nó có lo mau đôi có sống cho luôn thay nó con nó đó có bệnh có tay nó chầm nai bệnh từ nãy cứ có prapra dồn có chui kháng à hay nâng bộ đây bệnh hút bằng sao nó có chui tràn hay nâng ra bia cam bụi chia ở tại miền hai cái có tay để tranh chui nó cứ chia nút thô có đôi chia ca trong ca đắk nông bao sầm đại để chui ban khơi tha bụi chia prot che chui như ban lo nè nâng chư vẽ phòn ca nghe kỳ thầy hay trong nông nghiệp này có nhóm sông triệt chun po đào thân nặng đồng nòm group chọn thân nặng một tay dây ca group lại nâng chiêu broad tu tơ đại bạc cọp chiêu cam nâng chiêu broad nó thầm đá so mồi chụp nó sẽ đầy sọc chấm rong chấm ran chiêu sách khăn nông bon châu chăn bò bay đi chiết khảm mộ đi cùng ao chụp ở kỳ pay
rưu có bẩm phách chúm lãnh trọng xâm bát bác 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 tu tơ thêm ọ xông gồm ọ miên và hãy dương châu ruông phong bạch giác thêm ọ khí ác nụ bọt đâu thiên là ca bóng ca ký phê này ở bàn phuộc.